Fideo dosbarth T6 ar gyfer mathemateg uwchgynhaliol 1 disbyddiant a gwrthbrawf. Prawf trwy disbyddu, beth yw hwn chi'n gweud? Gelwir hyn hefyd yn prawf gyda sefyllfaoedd. Rydym yn disbyddu pob digwyddiad posibl trwy dangos ei bod yn wir. Ni'n trial pob sefyllfa sy'n bosibl i weld os dyw'r datganiad yn wir a'i beido. Reit, yr enghraifft gyntaf, profwch bod n plus 1 i'r pŵer 3 yn fwy na 3 i'r pŵer n, am bob yw'r symbol na n sy'n llai na 5 a n yn elfen o yn perthyn i'r set o rifau naturiol. Dyma'r nodiad ni'n defnyddio. Am bob yw'r a peniweired, yn elfen o yw'r epsilon fach, n capital gyda'r dwy linell yn y canol yw rifau naturiol y rifau cyfri 1, 2, 3 ac yn y blaen. Fel arfer dyw 0 ddim yn perthyn i rifau naturiol. Felly, y setiau eraill o rifau, dylai fo'n gwybod am, Z yw'r setiau o gyfan rifau, yr integers, minus hefyd yn ac 0 ar rifau positif. Y Q yw rifau cymarebol, y ffracsiynau. R yw rifau real sy'n perthyn i sy'n cynnwys pi a ail israd 2 ac yn y blaen. A C yw rifau cymhlyg, rhai sy'n cynnwys ail israd rifau negatif. So chi'n gwneud math bellach, bydd chi'n dod ar ei traws nhw. Ta beth. Ewn ni nôl i'r cwestiwn, felly ni angen n, ni angen n plus 1, ni angen n plus 1 wedi cwbo a ni angen 3 i'r pŵer n. N yn gofod fo'n llai na 5 yn rhifau naturiol. Felly 1, 2, 3, 4. A ni'n mynd i ddodi'r 5 mewn i weld beth sy'n digwydd. Felly 1 a 1 yn 2, 2 cwb yn 8, 3 i'r pŵer 1 yn 3. Mae n plus 1 cwb yn fwy na 3 i'r pŵer n yn y sefyllfa yna. 2, ni'n cael y rifau yma, a mae n plus 1 di cwbo yn fwy na 3 i'r pŵer n. 3 gyda ni, 64 a 27, dal yn wir. 4 gyda ni, 125 ac 81, dal yn wir. Ond erbyn bod ni'n cyrraedd 5, mae 216 dyn ni am n plus 1 wedi cwbo a 3 i'r pŵer 6 yn dod yn, 3 i'r pŵer 5 yn dod yn 2, 4, 3, felly ddim yn wir o fan ymlaen. Felly ni wedi profi bod y 4 cynta yn gywir, y symbol fwy na gyda llinell trwyddo fe yn golygu ddim yn fwy na, felly ar gyfer n yn hawl i 5 oedd e ddim yn gweithio. Oedd e dim ond yn gweithio ar gyfer n yn llai na 5. Cofiwch sgwaren yn golygu bod ni wedi gorffen y prawf. Gallech chi fod yn defnyddio timeline ar gyfrifiadur fel Excel a creu fformulau ar gyfer yr ail a'r trydydd colofn. N, da chi'n y colofn gynta, n plus 1 i'r pŵer 3 yn yr ail un, a wedyn ni fill down neu rhywbeth. Os chi'n creu'r fformula yn y bocs cynta, a 3 i'r pŵer n dyn ni'n y trydydd lle. Felly gallech chi fod yn gwneud hwnna gyda cyfrifiadur. Un arall, i chi gygwed, oedd ddim yn gweithio dy rifau negatif chwaith. Felly os yw n yn minus 4, mae minus 4 plus 1 yn minus 3 i'r pŵer 3 yn minus 27, sydd ddim yn fwy na 3 i'r pŵer minus 4. Minus 4 yn golygu dros, so felly 1 dros 3 i'r pŵer 4, felly'n rhif bach. Felly oedd e ddim yn gweithio ar gyfer rhifau negatif. Dim ond amser ni'n cyrraedd y rhifau positif. Wel, chi'n gallu gweld gyda 0, dwi ddim yn fwy na. Dim ond y rhifau positif rhwng 1 a 4 oedd e'n gweithio. Felly gallai ni fod i ddweud bod
bod yr mynegiad yn wir am bob n rhwng 0 a 5, 0 llai na n llai na 5, lle mae n yn perthyn i'r rifau naturiol, neu gan bod ni'n penodi beth yw n, gallwn ni ddweud mae n yn perthyn i'r cyfanrifau. Ond ni yn penodi pwy n i ni angen, n rhwng 0 a 5, lle mae n yn perthyn i'r cyfanrifau hefyd. Felly, gallwn ni fod i dweud un neu ddau yna. Prawf trwy disbyddu arall. Cofiwch disbyddu yn golygu exhaustive, bod chi'n trio pob rhif sy'n ar gael, sy'n cael ei ddefnyddio. Os yw x yn perthyn i z, z oedd y cyfanrifau, gallu fod yn negatif, ond mae'n dweithio ni fel bod 1 yn llai na x yn llai na 7, cyfanrifau rhwng 1 a 7, dim y gynwysiedig, felly 2, 3, 4, 5, 6. Profwch mae digid ola x i'r pŵer 5 yw x. Y digid yw yn yr rhif, y rhif ola sy'n yn y rhif cyfan yw'r digid ola, a chi angen profi ta digid ola x i'r pŵer 5, sef pob un o'r rhain yw x. Felly mae'n rhaid chi drio bob un ohonyn nhw i gael prawf trwy disbyddu. Dyna'r nodiant ydyn ni, epsilon bach yn golygu x yn perthyn ni yn elfen o'r set o gyfanrifau, a dot dot fel bod 1 llai na x llai na 7. A gallwch chi drio hwn. Gadael hwn i chi drio. Math arall o brawf, gwrthbrawf trwy wrth enghraifft. Felly, i wrthbrofi damcaniaeth, rydym angen dim ond un enghraifft lle mae angen anghywir. Mae linc diddorol fan hyn i wyddoniaeth, mwyn i ddamcaniaeth fel hyn ni angen ei wrthbrofi fod yn wyddonol, mae rhaid iddo gallu cael ei withdroi. Mae rhaid bod ni'n gallu creu rhyw fath o arbrawf mwyn ei ddadbrofi. Ta beth, awn ni nôl i'n damcaniaeth ni. Ni angen profi bod b disgwyrio yn fwy na a disgwyrio yn golygu bod neu ymlygu bod b yn fwy na a. Na'r symbol yna, ymlygu. Ond yn golygu bod, os ych chi yr 7 yn mynd ffwrdd arall, mae'n cael ei ymlygu gan. Mae hwn yn golygu hwnna. Os yw'r 7 yn mynd ddoi ochr, mae'n ymlygu ac yn cael ei ymlygu gan. Mae'n gallu mynd y ddwy ochr. Mae'r ddwy ochr yn golygu i gilydd. Nawr te, os yw a yn 1 a b yn minus 2, bydd a sgwar yn 1 a b sgwar yn 4. Felly mae b sgwar yn fwy na a sgwar, ond dyw b ddim yn fwy na a. Felly mae gennym b sgwar yn fwy na a sgwar, ond b ddim yn fwy na a. Felly mae'r theorem ni wedi penodi ar y dechrau yn anghywir. Ni wedi gwrthbrofi y theorem yma gyda gwrth enghraifft o ddim yn gweithio. Mae'r theorem yn anghywir. Nawr, chi'n gallu gweld yma hefyd, os yw 2 yw a disgwyrio, a 3 yw b disgwyrio, mae b sgwar yn fwy na 2 sgwar, ond mae a ddim yn llai na b. B sgwar fwy na a sgwar, ond mae b ddim yn fwy na a mewn sefyllfa fel yna. Os yw'r graff yn dod nôl ar ei hunan. Gallwn ni wneud y theorem yn wir wrth benodi math o rifau ni angen ei cymhwyso, ni angen ei defnyddio. Felly, nôl i'r theorem, bod i a b fod yn fwy na 0. Felly mae b sgwar yn fwy na a sgwar, yn golygu bod b yn fwy na a. Os gallwn ni weld hwnna ar llun, dim ond rifau positif sy'n ni, b sgwar yn fwy na a sgwar, yn golygu bod b yn fwy na a. Ni'n gallu arddangos hwn yn weledol, ond ydy hwn yn brawf. Ydy'r rhain yn brofion.
rhai sy'n cael eu profi, i llunio. Gwrthbrawf trwy wrth enghraifft. Dangoswch trwy wrth enghraifft bod yr honiad fod am bob P sy'n perthyn i'r rhifau cysefin, prime numbers, bod 2 P plus 1 yn perthyn i y rhifau cysefin yn anghywir. Dyma'r nodiad ni'n defnyddio am bob yw'r A peniweired, yr epsilon yw'r elfen o a P yw'r set o rhifau cysefin. Am bob P sy'n perthyn, sy'n elfen o'r rhifau cysefin, bod 2 P plus 1 yn perthyn i y rhifau cysefin yn anghywir. Dyma ni tabl. So, un wrth enghraifft chi angen, felly, ond triwch chi cwpl o rai i chi gael gweld beth sy'n gweithio, a lan i chi i drio hwn, gadael hwn i chi i drio. Chi'n dim ond angen un gwrth enghraifft i ddangos bod yr datganiad yn anghywir. A dyna chi ddiwedd y fideo yma ar disbyddiant a gwrthbrawf.